Okay. Mayor, good morning. Ngan, kumusta? Ano iton baga may-ada mo gusto isayod hiton mga mulupyo hiton MacArthur, go ahead. Okay. Unahan niya tanan, maupay nga aga, Junel. Sugad man gihapon han iba nga nanmamati dinhi nga constituent ko dinhi han bungto han MacArthur. Inin nangungumusta gihapon ako han aton mga constituent. Labi na yana nga may mga tiarabot nga bagyo. So, kanina, nag-suspend ako hin klase, yana ngan buwas. Tungod man gud ini, pangandaman man gud ini para iton bagyo nga tiarabot. Inin, apart liwat hiton aton bungto yana, it kabutang hit aton bungto hin MacArthur, may dakula good gusto. Inin, for clarification la han bug-os nga bungto han MacArthur. Kay para liwat masayod kon ano talaga iton kabutang or ano talaga iton nahatabo. Kay may-ada kita gihapon inin usa nga tinatawag nga flood control project, construction of flood control structure, ini structure dinhi han aton bungto han MacArthur. So, ina-address ini han tulo nga, upat nga barangay, which is Barangay Tuyo, Poblacion District 1, Poblacion District 2, ngan Poblacion District 3. So, an akon purpose ini, for clarification, kay maaram man gud kita nga iton iba, may-ada nagpapa-interview dida nga diri ginkaklaro han ngatanan. So, ini for the benefits ini it aton bungto hit MacArthur. Diri ini akon pangkalugaringon. Pero gusto ko gihapon na masayod it ngatanan kay sometimes iton iba nga nakabati hiton interview, it ira pagtuo tungod nga nababatian it istorya, amo na it kamatuoran. An akon la ini, Junel, iton in kamatuoran kon ano gud talaga iton nahanabo ini nga project namon nga inmabot dinhi ha bungto han MacArthur nga tikang han national fund nga 145 million pesos. So, way back 2023, Okay. nagkamay-ada kami hin resolution han Sangguniang Bayan with approval han aton municipal mayor nga mangaro kami hin project ha national agency. So, nagkamay-ada kami ini hin meeting han Sangguniang Bayan, katapos nagkamay-ada kami hin actual survey about ini it nahatabo, pira na ka dekada nga pirmi nagkakamay-ada hin baha, labi na kon sugad hadi nga panahon nga tipagbaragyo. Magkakamay-ada na ngani hin uran, nagkakamay-ada na hin baha dida ha Poblacion District 2, District 3, District 1, ha Barangay Tuyo, ngan ini dinhi ha may San Isidro. Pirmi iton nadako talaga dida iton tubig. So, nagkamay-ada kami hin meeting, amon gin-aaro nga priority project ngadto ha national agency. Which is, an amon pagkadto anay nagpabulig kami ha region. Ano iton maupay nga solution kay tungod nga ginbabaha kami. So, miring an taga-region, tagi kuno kami hin program, request niyo. So, an amon ginhatag ha ira nga program of work is naabot ito hin siyahan is 96 million. So, ginkita nira an project, an proposal namon han 2023, waray kuno nira pondo nga kwarta. So, siring ko, kun waray pondo nga kwarta, kami it mamimiling hin pamaagi kun hain kami mangaro. Okay. Kay tungod man gud ini nga baha, ini gin-importante ini it aton presidente. Kun ano iton importante it imo bungto. Tungod an aton presidente nga taga dinhi ha Leyte, hi PBBM, ini na nagkadto ako ha Malacañang. Nagkamay-ada kami hin istorya, an PBBM, nga adi an akon priority nga project, I am from Leyte. Inin, amo iton naihanan namon nga giging problema kun nagkamay-ada hin baha. Di nagpapakatabok it mga tawo, nagkakamay-ada kami hin suspension han work, klase, tungod dinhi nga pagbaha. So, adi an problema, sir, Mister President, pwede namin igdaog. Niyan, move forward kita, ini naaprubaran ini nga amon budget. Na, yana nga 2025. So, nagkamay-ada ini hin pondo nga budget. An ira ginutro man nira, an budget is umabot hin 145 million. Didto, so, 104, ka-150 adto. So, di siguro ginkita nira hasta umabot ini hin 145 million. So, may-ada ini umabot nga pondo nganhi para ha bungto han MacArthur. So, blessed ngani kita ha bungto han MacArthur, kay an aton ungara umabot ngani ha aton. Nga para ini pagkontrol an nababahaan dinhi ha aton nga mga hamubo nga area. Oo. So niyan, inin nagkamay-ada na ini nga pondo han 145 million. So, nagpasalamat ako nga ma-implement ini. So, niyan, may-ada liwat nagkanhi nga taga DPWH region. So, an DPWH region, nagkamay-ada hira hin actual inspection. Pag actual inspection nira, may-ada man gud naton balaod dida hiton local code. Once ngani may mga project o tikang ha national project, maagi iton ha LGU. Kay it LGU, it labaw nga maaram, amo talaga iton maaram kun ano iton problema hit aton bungto. So niyan, inin na, kun nahanumdom ka, Junel, nagkamay-ada kita han founding anniversary, an 75th founding anniversary. Ako na adto iginparsyal pagyakan. Dida han aton, ako na suma nga may-ada kita umabot nga project nga 145 million tikang ha national agency for the implementation of construction of flood control structure. Dinhi magtitikang ha Barangay Tuyo, District 1, District 2, District 3. Kay amo iton dida an problema. So niyan, inin nakasabot ako, inin nga may kumanhi nga taga DPWH region. Kumadto ha Barangay Tuyo kan Barangay Chairman Matol. Inin waray liwat in hira magpasabot nganhi dinhi ha akon as a municipal mayor han MacArthur. Nagparagbuot na la hiya hi Kapitan kun hain igbubutang ini nga project. So niyan, nakasabot ako kun an-ano ini nga project nga may-ada naman iginbutang dida nga mga tarpaulin. So, amo ngay-an na ini an amon gin-aro tikang ha national agency. So, ginpatawag ko an taga-region. Ano it nahatabo nga waray man kamo mag-courtesy call ha aton munisipyo? Didto na kuno kami han barangay chairman. Kay ano nga didto kamo barangay chairman, nga diri man ton amo iton iyo kakadtuon kunta dapat an municipal mayor, kay amo it nahabaro kun ano iton nga project nga inmabot, ngan para kamo nakasabot kun ano mga support documents sa LGU nga kay ano nga nahanganhi iton nga project. So niyan, nagkamay-ada na hira hin plano didto ha Barangay Tuyo. So, meaning, hi Barangay Chairman Matol, hiya na la naghinimo kun hain an iya gusto igbutang an project. Tungod kay nakabutang man gud didto an GAA nga an address Tuyo, nga di may District 1, District 2 nga dinha. So, siring ko, anay, gusto ko ini for clarification, para maklaro iton kadam-an. Nga an Barangay Tuyo, waray ito mag-aro hin project. It inaro naman project, an bug-os kanan MacArthur, resolution. Kaparte la an Barangay Tuyo. Kaparte la an Barangay Tuyo. Kay amo an nagtitikang dida, an pagbaha. So, amo iton, inin pakadto ko an region, ginkadto kami, nagkaistorya kami han aton planning officer. So, natuhay na kami didto. So, miring hira, "Sorry kuno, sir, kay waray kuno kumadto an misugab." Nga nagdapat gud talaga, iton kun ano man it irabot nga project nga nasyonal, iton papasaboton niyo, iton municipal mayor. Kay amo it maaram it problema, ngan it end user, it mabug-os, mabungto, it MacArthur. Correct. So kami it maaram kun ano it problema, number one. Mas ito. Niyan, inin it nahatabo hito talaga, tungod nga nagbuot-buot man an barangay chairman han Tuyo, nga kun hain niya igbubutang han project, ginhimoan nira didto hin program. So niyan, kay didto an amon resolution, iginpakita namon nga amo ini an problema han bungto han MacArthur. Pwede ka didto matawag naton nga realignment. Kasi an gusto han dida is kun tikadto ka ha Tacloban nga side, ha tulay, right side. Right side. So, di nga nagdiri iton importante hin duro. An amon resolution didto, importante, kun tikadto ka Tacloban, tikang ka dinhi ha munisipyo, nawala. Kay amo iton dida it aagian iton Sinibaran Creek. Ada iton napundo iton tubig, amo nga nagkakamiada hin baha, Sinibaran Creek. So iton, kumbaga, titawag naton nga diri gad iton tinatawag gud nga realignment. Kay an kabutang hito dida, dida la gihap iton dida an tulay. Only la, diri tikadto ha may dagat. Kundi tikadi kita han kanan Sinibaran Creek, kay amo it nagku-cause hit baha. Amo it nagku-cause hit baha. Kaparte gihapon pa, kaparte han Barangay Tuyo. Tuyo la gihap ito, kanan Tuyo la gihapon. Amo ito an attachment niyo didto han program of work, kadto an request. Yes, amo talaga iton dida. Kay amo na nakabutang didto, naka-indicate iton didto. So siring ko, anay, para ini maklaro, for clarification, kay naghihinangan na ka ba nga barangay chairman ka, naghihinangan ka hin diri asya. Dapat magyakan ka ngani may babasihan mo. It klaro ba? And so, amo iton nga gipakadi na akon ta akon opisina. I-move forward ta. Gipakadi ko han akon opisina an barangay official han Barangay Tuyo, barangay chairman, barangay kagawad, ngan an mga constituent didto, an nababahaan. Ginpakadi ko, katapos dinhi nakanhi an presensya an DPWH region, nakanhi gihapon an presensya han aton Sangguniang Bayan member with the vice mayor. So, dinhi kami nagkamay-ada hin uro istorya kon ano iton problema nga diri man iton nai-implement dida nga project. So, amo iton, ginyakan ko tag-usa-usa, gintagan ko hira hin chance, pagyakan an barangay chairman, pagyakan an barangay official. So, nahadada na yakan. May-ada ngani ipapakita ko ha imo niyan nga mga picture, nga nagkamay-ada kami hin meeting didi. So, didto, na-tackle namon an problema nga tanan. So, na-admit hiya, hiya an Barangay Tuyo nga kapitan, na-admit hiya nga, aw, sige, kon amo man kuno ito, ma-implement kuno kita hiton nga project. An ako man la kuno, kuan, kon eksakto ba kuno nga iton nga pag-implement project, magtitikang pa ngani la iton. Kay dapat didto started ngani, nga ira ginki-claim didto nga nasiring nga nawara kuno. It did started didto is April 10, 2025. Katapos, target date completion is February 3, 2026. Ano ni ay na? Amo kunta didto. Ta kay tungod man ngani nga kaulang-ulang man gud ini nga project pag-implement, amo siring ko nga sige, ato na la ini para naton ma-implement. Hikamo nga barangay official ha Barangay Tuyo, hikamo it look out gihap, manginginano kamo kon ano it kabutang hini nga project. Diri kay it iyo pag-ulang-ulang hini nga project. Ako liwat siring ko, it aton ini, blessed ngani kita nga natagan kita hin project ini, kay amo ini it aton problema dinhi ha poblasyon, bug-os it MacArthur. Nagkakamay-ada ngani hin baha, malulunop it MacArthur. Kay napalibutan kita, tubig ngadi coastal area, didi liwat tubig tikang ha igbaw. So, an dinhi poblasyon 1, 2, 3 ngan Tuyo, amo iton napupuno. So, amo iton, so, nagkamay-ada kami hin uro istorya. Siring pa ngani, may-ada ngani didto usa naton nga constituent nga taga dida ha Barangay Tuyo. Siring hin iya, kay ano nga mag-ulang-ulang pa man kuno kita hiton nga project? Retired police ka didto iya. Kay ano kuno mag-ulang-ulang kita kuno hiton nga project nga hikami ngani kuno nga kami it naapektuhan. Oras kuno kon pagbabaha, hain man kuno kamo nga barangay official? Pira tam nagkamamatay nga baboy, pira tam nagkadidistroso nga mga gamit kon nabaha. Kay ano nga pag-ulang-ulangon niyo ini nga project kamo nga barangay official or ikaw nga barangay chairman? Dapat aton ipa-implement ini nga project kay naiyan, pasalamat ngani kuno kita nga may-ada naton project nga nanganhi. Ayaw kita ini pagpinamulitika, kay it aton ini it kaupayan nga ma-implement it eksakto kon ano it ada project. So, hiton dida nga istorya, an gin-aaro ni barangay chairman nga tanan nga gin-aaro niya, iginhatag ha iya. Ada man gihap ito record. Inin makikita naton, an iya gin-aaro tikang didto ha region, ada. So, ano pa man it iya karuyag ipasabot? Ano pa man it iya karuyag sidngon nga diri ma-implement kay an iya karuyag diri amon masunod? Ayaw kita iton, diri ini pamulitika. Maaram ako ginpo-politicalize la ini niyo. But it akon la, gusto ko for clarification iton bungto it MacArthur, ini nga project is inaro nam ini tikang ha national agency. 147 million for implementation ini, hini kunta nga aton flood control dinhi. Kay ini, damo it dara hini. Kay mahuman niya ni Jonel, amo na it ginpapangarap ta, kay diretso ini nga didto tubig ha luyo, diretso ini nga didto aton proposed building nga kanan college. Okay. Amo ini an amon plano. Kay makaabot ini, kay diri magsasayop an yakan han taga-DPWH, baga 1.2 something or 1.3 ini meters, ini nga i-implement niya flood control. So, abot na ini nga dinhi may poblasyon, yana may eskwelahan, sobra pa. So, dako it akon pagpasalamat kunta nga ma-implement na ini nga project. So, an akon la, for clarification, nga mabaton ini. Kay usahay, didto iton interview hit iba nga mga nagpapa-interview, diri anay nira gikakaklaro. Iton klaro gud niya tanan kun ano it history ini. Mayor, dida ha Barangay Tuyo, ano, iton baga ginpro-propose yana han kapitan, didi ha may side han dagat. Yes. Oo. Hain it mas una nga binabaha? Ita adi ba ha wala nga area, kun tikadto ka Tacloban, or ita adi nga harani hiton dagat? Hain it mas apektado? It mas apektado talaga, it adi nga ha wala, kun tikadto ka Tacloban, diri ha dagat. Okay. Kasi, and then for how many years na, or decades na, dekada na ini, diri la ini ma-20 years na. Nga problema talaga han poblasyon 1 to 10 hit Tuyo, kun nabaha. Kay an tubig tikang ha bukid, nga di paglusok nga diha ubos. Ada nagtitimpok. Kasi dida an Sinibaran Creek, han old, hadto nga mga panahon, naagian iton way back 50 years ago. Tungod an panahon nga naglinaka, tas nga natabunan, amo iton nga nasarop. Okay. So, kasasarop dida, yana, napundo an tubig. Okay. So, maiha na umubas. So, natikadto na hit barangay. Yes. So, an solusyon namon, nga amo ini it number one naton nga masusolbar it problema, ini nga project nga Sinibaran Creek, kay amo ini it makasolbar la hit aton problema para diri pumundo it tubig tikang dinhi ha Barangay Tuyo nga diha Romualdez. Amo iton nga ginpa-priority namon ito nga project. Oo. Kay amo iton nabahaan ngan amo it kinahanglan it aton mga tawo. Oo. So, iton pinaka mas makakabenepisyo gud ini, Mayor, hito nga iyo project nga original proposal, iton residente hiton Barangay Tuyo, ita adi nga nawawala nga site, tikadto may, kun tikadto ka Tacloban. So, ita adi ha kuan, ha may dagat, pamati ko, diri babahaon gud dayon, ano, tungod nga matabok daw it kalsada, mahalarom hin duro. Yes, yes, yes. Opo. Kay kun aton baga kikitaon in aktual, kikitaon ta in aktual. It tikang ha dagat, hirayo pa iton nga didi, diha may tulay. Kun ha pagbaha, naiha na iton, diri it nababaha, kay tubig an tutubig. It nagbabaha talaga, kun tikadto, ita adi ha wala. Kay amo iton, kitaa ka, look ha. Han hadi nga naglabay nga bagyo, baga iton dida hin dagat. Kay waray na ginggagawsan an tubig. Tama an usa naton nga constituent. Dida an retired police. Dida ha Barangay Tuyo. Yakan niya, hi kami it end user didi. Kami it nakasabot kun nagbabaha. Hain man kuno kamo nga barangay official. Ikaw kuno kapitan, hain ka man. Waray ka magpakita. Namatay an mga baboy, namatay an amon mga hayop. Katapos an amon mga gamit nagkahuhupit. Katapos mag-uulang-ulang ka la kuno ini nga project. Ano ba't nakaulang kuno ini ha imo? Katapos igdadamay pa niyo iton LGU. Actually, hi kami nga LGU, waray na, gusto na namon ma-implement in eksakto. Kay it nag-i-implement talaga ini, Junel, is the DPWH region. DPWH region it nag-i-implement. So, it akon la ini, supervision. Siring pa han pagkanhi ni Governor Ikot, siring niya, Mayor, very important kuno nimo, kay tungod ikaw man gud iton mayor hiton bungto hin MacArthur. Kon may-ada ka project dida nga flood control, i-supervise niyo hin maupay. Papanginanoan niyo kon eksakto it implementation. Amo kunta iton it aton purpose, diri mag-ulang-ulang hiton nga project. Kay para ini dinhi hit aton bungto. Ngan dako it benepisyo it iya barangay. Yes, actually, dako ini, dako ini kay ano niya na, pira na ka baha-baha nga permanente ito dida bagaton hin dagat. Pira na iton nga naglabay nga bagyo. Pirmi iton dako dida iton tubig. Ini na lugod, nasulbar na ini nga project. Nasulbar na ini, natagan na naton hin pondo. Pondo. Kay ano ka pag-ulang-ulangon man? An akon ba, siyempre, ako gihap as a municipal mayor, naha-hurt ako sometimes. Nakikita ko it mga post ba. nga imbis it akon pagpakaupay, masulbar an problema ini nga Sinibaran Creek. Iton mga taga MacArthur, poblasyon, constituent ko igkasi ko taga MacArthur, maaram kamo kun ano it problema naton ha Sinibaran Creek. It aton dida nga maayad iton kay may-ada kita plano iton dida, himuon ta nga baywalk. Unta, baywalk iton nga himuon naton. Kay mahusay iton dida pagkit-on kay waray kita ngani, Parang magiging turismo liwat. Turismo. So, maupay iton kunta hiya pagkit-on. Kaya lang, siring ko, inin kay ano nga nag-i-implement kita hin pagpakaupay hit aton bungto. Ano liwat it nagsisira ha aton? Siring ko, ayaw kita hini ayaw na kita politics. Let's out the politics. Kasi it aton panuyo, para hit aton bungto. No, nakikita man naton kun ano iton na kaupayan. Nakikita naton kun ano it mga project dinhi hit aton bungto. So, yana, Mayor, ano naman la iton kuan? Ano yana iton status hini? Magpo-proceed ba ini nga project as to the original proposal? Yes. Yana, inin tungod han pag-meeting namon han Friday, ginpakianhan nakon an mga barangay kagawad. Ginbarangay namon, pakianhan namon an mga constituent, an barangay chairman. Ano it iyo igkakayakan? Ano it iyo suggestion? Ano it iyo, let us open. Kay ini nagpapakabati taga DPWH, adi nakabati it barangay official, adi gihap nakabati it municipal official. Nga tanan, pagyakan kamo kay para ini nga project ipadayon. So, at that time, waray man an makiana. So, nagkamay-ada kami hin oro-istorya nga eksakto nga ikat ta na iton, nga ayaw na kamo hiton nga mga oro-istorya, kay iton naman, na-implement naman it project. So, siring ko, kay ano, after namon dinhi han meeting, nagpapa-interview na liwat. So, siring ko, ano pa nimo gamit pagkadi ha munisipyo? Ano nimo gamit pagkadi pag-iistorya dinhi han taga DPWH region? Kun magpapina-interviewon ka pa didto ha gawas. Siring ko, inin, kun naugop ka hit aton bungto, kitaa kun ano it pakaupay hit aton bungto. Diri kay, inin, sa pagkita ko ba, ha akon ba, parang bang ginpopoliticalize ba? Kay ano, ini kita na gusto pag-implement hit aton mga project, kay ano nga ginhaloan nira hin iba? Maaram man kita iton mga comment, damo la iton didto mga comment, pero pinasagdan ko ito, Junior, siring ko, ako sa Diyos la it akon, bless la kita nga natagan kita hin project nga sugad hini. An role han municipal mayor, or role han aton bungto hiton MacArthur, panginano kun eksakto it implementation hit project. So, yana kay naghimo na hin barracks, ibabal-in na ini, ngan hito didto nga area, Mayor, kankanay mga properties nga baga maagian hini dinhi nga ginbubutangan sana hini nga flood control project nga ipapabal-in nimo ha original nga plano. Plano, yes. Oo. Opo, han meeting namon han Friday, nakada an mga naaagian hini nga mga tuna. So, amo ngani adto nga ginpakianhan namon, ano it iyo pakiana, ano it iyo reklamo, kay adi taga region, nga region DPWH, adi gihap iton aton kontraktor. So, an ira mga pakiana ginbaton. Amo lagi ito, babalikon ko pag-utro. An usa naton nga constituent dida ha Barangay Tuyo, an aton retired police, kay ada man gud it iya lote dida. Dida nga area. Nga nababaha. Amo an siring niya nga, it akon la kuno ini, Mayor, ma-implement kuno ini nga project. Kay ano nga gin-ulang-ulang pa man kuno ini nga pag-implement naman kunta ini. Tama ka dudugan niya, kay yakan pa niya, siring pa niya, it iyo siri kami, hikami it kairo. Nakain kamo kuno nga barangay official dida an papagbinahai ha amo, nakain kamo. Waray kamo napakita. Yana liwat nga gi-implement na it project didi. Damo it iyo pinan-aro. So, siring ko, dapat natin i-correct. Iko-correct ta kasi, it nagawas kasi dida hiton interview, hiton iba nga nag-i-interview, nga bagat may kalabutan, bagat nagbupugong an municipal mayor. Okay. Which is, an trabaho han municipal mayor, ngan han Sangguniang Bayan, is pagplastar kun hain igbubutang originally, yes, hain igbubutang iton project. Kay originally gud talaga ini nga project is para han Sinibaran Creek. Sinibaran Creek, which is matikang han Barangay Tuyo, District 1, District 2, District 3. Once ngani nga mahuman ini, masusolbar ta it baha dinhi hiton bungto hiton MacArthur. Oh, so yana, Mayor, san-o man inin baga mag-formal nga magtitikangan ini nga project? Original nga plano? Yes, if I am not mistaken, di baga magsasayop, Junel, kahuman namon han meeting dinhi, kay nakada naman adto an barangay official han Barangay Tuyo. Nag-okay naman hira, nag-start dayon hira. Ah, okay. So, nag-start na ini nga project. An akon la, sadto siba, nakadto ako Manila. I have a important niya adto nga ginkadto ko. Nakakita ako dida han interview nga baga kan waray word of honor. Nag-istorya ka naman didi, dapat igko-correct unta nimo kun ano an eksakto. Kun ano an kasarabutan na didi ha munisipyo, dapat amo it imo giistorya. Kay ini nga project, diri naagi didi nga kwarta naagi ha munisipyo. Even a single centavo, waray naagi hini. It gamit la hit municipal mayor, panginano it project, kun eksakto pag-implement it project. Oo. Amo dapat. Oo. Ginpapagawas kasi dida nira hiton, sometimes, ginpapagawas nira hiton interview. Bagat may kalabutan ako kun hain, normal. Kay an amon resolution, kun hain igbutang didto original nga an amon nga resolution kun hain an project, didto igbubutang. Hain mo pa man, Mister Junel Tomes, dadaonloran ka hin kwarta ha barangay kun waray nimo request. Correct. Dadaonan ka ba hin pondo hit tikang ha nasyonal kun waray nimo resolution? Diri daw, ano? Diri, diri, oo. So, didi ha amon, ginpakita namon hira nga adi it amon resolution, adi it amon request, nga matagan kami hin project. Amo ito, blessed talaga kita, so, nga natagan ini nga project. So, klaro nga tanan nga mga dokumento, nga tanan nga mga requirements nakita ini han barangay officials. Yes, of course. Nga tanan iginlatag namon. Ginlatag namon an nga tanan nga mga papers nga para liwat masayod hira nga barangay kagawad, barangay official. Nakakuan niya ni ako kay, kumbaga ha kuan, ginpakianhan namon hira, ano pa it iyo suggestion, clarification, para ini once and for all, mautod na naton kasi, kay may-ada kasi nag-i-interview nga diri anay nira gipapanginano. Dapat inin, kumbaga kuan, utdon nira iton nga diri maupay nga mga istorya, kay puros la iton pamulitika, tapos it eleksyon. Oo. Tapos it eleksyon, it aton na la dinhi, inin pagpinangaro hin project nga ma-implement ta, nga masolbar naton, ano it problema hit bungto hit MacArthur. Oo. So, after hini, Mayor, nga ma-implement ini nga side nga diha han original nga plano, ada la gihapon ha padayon nga plano hiton LGU nga maupos ini tubtob nga diha may dagat nga area. Yes, yes, may-ada na ngani kami mga nakaabang na ngani nga resolution. Kay actually, kun diri kita magsasayop, tikang didi ha Barangay Tuyo, nga diha Barangay Romualdez, amo man gud it aagian Sinibaran Creek. Naabot ito hiya mga 3 to 4 kilometers. Iton. Diri makasukol. Diri makasukol. Nga actually nga budget. At least maibanan. At least maibanan. So, yana, may-ada man gud naton follow up liwat nga resolution nga diri mahuhuman. So, an aton nga makaaro liwat kita. Pero, siring pa han aton mahal nga gobernador, siyempre, hikamo mayor it end user, it trabaho niyo, panginano, kun eksakto it implementation. Ngan unahon it dapat unahon. Yes, yun ang dapat unahon. Sunod-sunod. Kun ano problema, amo it unahon, amo it unahon. So, Mayor, parang message mo na la iton mga taga MacArthur nga baga nagugupong hini nga baga mga irustoryahon. Oo. Yes, yes, yes. Oo. Thank you, Mister Junel Tomes. Ano, ha ngatanan naton nga mga constituent or nakakabati ini, labi na an taga MacArthur. Igkasi ko MacArthur, MacArthurnons. Inin nga aton nga project, dako ini, dakuan inin duro nga bulig ha aton. Kay pagsulbar ini hit aton Sinibaran Creek. Which is, ngatanan nga MacArthurnons, maaram iton hira it problema hiton MacArthur. Tikang ha Barangay Tuyo, District 1, District 2, District 3, amo la it kasulbaran hini nga maayad ini nga aton Sinibaran Creek. Which is yana, amo iton aton gintitikangan, tikang dinhi ha Barangay Tuyo, Tikadi na ini ha poblasyon District 1, District 2, District 3. So, ginpapanawagan ko ira nga before dapat kamo magpa-interview or before kamo magbuhin istorya, open it aton munisipyo. Open it aton opisina. Para makapamakiana kamo ha ngatanan kun ano it istorya, ano it kabutang hini nga project. Kay maaram ka, Jonel, pero kay kakarawat ito na sa municipal mayor, maaram man kita nga diri kita perpekto usahay magyakan, diri kita perpekto nga amo gud talaga it aton ginyayakan. But of course, ipaglalaban ko liwat ini, kay ano, kay it ira ginbabanatan man dida, it akon naman na pangulo, it akon pag-implement. Waray iton even a single sentabo nga nahakadi hit kaban hit munisipyo. Waray iton even a single sentabo. It aton lagi bubuhaton di ako it municipal mayor. Panginano, sakripisyo, kun eksakto ba it implementation hit project. Para kasayuran hiton bungto hiton MacArthur. Ini nga akon mga project para ini ha aton, for the benefits ini. Not in my, ha akon la nga generation. It sunod naton nga mga generation, in ira ini matagamtaman. Ira ini, kumbaga kuan, inin, hira it makaka-benefit sini. Correct. Kay ano, kay iton, halaba iton. Makuri ba it pagbiling hin pondo it sugad hiton. So, nakikita ko la didto, nabasa ko, or nakita ko didto an mga interviews. Siring ko, inin, ano pa man, iton ira gusto na buhaton, kay ginbuhat ko naman ha ngatanan. Kun ha korupsyon, waray ko ito korupsyon, kay ano? Kay bisan na single sentabo, waray ito. Didto naagi it munisipyo. Nag-implement iton region. So, it gamit ko la ito, panginano. Sana liwat, inin aton mga barangay officials, dapat, it imo paninindugan, it project, it bungto it MacArthur, mabulig ka kunta panginano. Diri kay it imo liwat, inin, baga iton imo plano nga amo la it masunod. Bagat may mga kondisyon. Bagat tinuod lugod, bagat na-overpower diya. Oo. Salit kay ada it barangay tuyo. Na-overpower diya. Nga it iya karuyag amo it masunod. When in fact ngani, waray ngani hiya magpasabot niya ani akon. Kon may respeto ka, makadi ka. Mayor, may-ada gad ko madi akon nga taga DPWH region. Ano ini nga project? Para naton, para ka masayod, makasabot ka hit ngatanan. So, aton bug-os nga bungto hiton MacArthur, constituent naton hiton bungto hiton MacArthur. Ini nga akon, for clarification ayo, para ka masayod an ngatanan hiton nga project. Para ini hit aton bungto hit MacArthur. Matikangan naton aton Sinibaran Creek. Nga pagbubuhaton ini, tikang dida Barangay Tuyo, Poblacion District 1, District 2, District 3. Para an tubig, ada na dida maagi, han tikang nga bukid. Diri an dagat an masakop ngadi. Kay nagkukusan baha an tikang nga bukid. Oo. So, amo la it akon para maklaro. Sana, inin, before kita magpa-interview, iklaro naton anay kun ano it kamatuoran. Kay para waray kita nasasabod hin diri maupay pamation. Ngan naklaro naman adto, ano, dinhi ha munisipyo. Oo, yes, oo. Naklaro naman. Kay naklaro adto tungod han meeting namon dinhi. Kay nagkamay-ada kami meeting han Friday. Katapos, kahuman han meeting, nagpa-interview. Ano iton baga, ha akon ba, baga iton mamumulitika. Diri iton amo. Let's stop the politics na hiton pamulitika. Trabaho la. Trabaho la ini. Aton trabaho unta kun ano man it ikakaupay hit aton bungto. May-ada pa hiton, Jonel, mga project. May-ada ta dida opening road. May-ada kita opening road, tikang dida hiton. Maagi an gihap iton dida nga aton Sinibaran Creek. Kay para it aton college. It aton Colegio de Tarragona. Amo ito niya, gusto naton iton ma-implement dida, kay may mga future plan kita. Nga magkamay-ada kita hin college, at least, an aton Sinibaran Creek maayad. Maayad hiya, ada it aton college, mahusay na unta pagkit-on. Yun. So, ha akon la, inin, sana, inin, it aton, an akon la, nananawagan la ako ha ira nga, inin, before kita kunta mag-comment kamo, iklaro niyo anay. Kay didto it mga comment kasi, tirahon na naka-benefit sa kun salapi. I have no even a single centavo hiton dida. Kay it implementation hiton, implementation agency is DPWH region. Waray hiton. An gamit dan LGU, ma-implement in eksakto kun hain ini nga project, katapos manginano kun eksakto ba it implementation it project. So, aton niya tanan, mamarati hit bungto hit MacArthur, ngan hin-o man it nakabati gihapon hini nga mga taga-media, in para kamo maklaro. Salamat, ngan maupay nga oras sa aton niya tanan.